Seorang kakek sedang asik membaca koran, sedangkan si nenek sibuk mencoba baju-baju yang baru ia beli. Setiap kali ia berganti baju, si nenek memperlihatkannya kepada si kakek. Kakek, coba kau lihat dulu baju yang kupakai ini. Bagus tidak? Tidak bagus. Kau kelihatan seperti kuntilanak. Kalau yang ini bagaimana, kek? Tidak cocok dengan warna kulitmu, Nek. Si nenek mulai emosi karena setiap kali ganti baju, tidak satu pun menurut si kakek yang cocok. Akhirnya, si nenek membuka semua bajunya sampai telanjang bulat dia berdiri ke hadapan kakek. Coba kau buka biji matamu lebar-lebar dan lihat kemari. Kakek yang mulai kesal karena sedari tadi dia diganggu terus membaca korannya. Tetapi karena takut si nenek merajuk, dia pun berpaling ke arah nenek. Ia menurunkan sedikit kacamatanya dan... Nah, kalau ini baru cocok dengan kulitmu. Hanya saja kau setrika dulu bajumu itu biar licin, tidak kusut begitu.